Чӑваш наци конгресӗн вунпӗрмӗш аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе министрсем, депутатсем, ҫӗршыври 26 регионтан, Беларуҫрен, республикӑри районсемпе хуласенчен, Шупашкартан пуҫтарӑннӑ икҫӗр хӗрӗхе яхӑн депутат хутшӑнчӗҫ. Аслӑ пухӑвӑн кун йӗркинче икӗ тӗп ыйту: Чӑваш наци конгресӗн юлашки тапхӑрти ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе хак парасси тата малалла аталанмалли тӗллевсене палӑртасси. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев конгресс 29 ҫул хушшинче тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерес, тӑван чӗлхепе культурӑна, йӑла-йӗркене упрас тӗлӗшпе чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине пӗлтерчӗ, чи хастаррисене уйрӑммӑн чысларӗ. Эпир малалла та ҫакӑн пек мероприятисене пулӑшса пыма хатӗр. Ку пулӑшу тӗрлӗрен пулма пултарӗ. Ҫак пулӑшӑва вырӑнлӑ пултӑр тесе унӑн содержанийӗпе те тата ытти енӗпе те пуянлатас тесе эпир пӗлтӗр ятарласа чӑваш чӗлхине упрасси, вӗрентесси тата аталантарасси ятарлӑ ҫум программа йышӑнтӑмӑр. Ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртес тесе Паллах, укҫасӑр тума ҫук, ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле мероприятисене пурнӑҫа кӗрте пырас тесе кӑҫала 27 те ҫиччӗ вуннӑмӗш миллион укҫа уйӑрса панӑ ӗнтӗ. Николай Угаслов 2013 ҫултанпа Чӑваш наци конгресне ертсе пынӑ хастар юлашки тӑватӑ ҫулта тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Халӑх йышне шута илекен ҫырав пынӑран пурне те ачисемпе мӑнукӗсене тӑван-пӗтенне, хӑйсене чӑваш тесе ҫыртармалли ҫинчен ӑнлантарса памаллине асилтерчӗ. Ертӳҫӗ малашне ҫине тӑрса пурнӑҫламалли ҫивӗч ыйтусене те хускатрӗ. Ҫав шутра наци кадрӗсене хатӗрлекен гуманитари шкулне ҫӗнӗрен уҫасси, чӑваш журналистикине вӑйлӑлатасси, чӑвашла киносем ӳкерессине аталантарасси, хулари суту-илӳ лавккисен, транспорт чарӑнӑвӗсен ячӗсене тӑван чӗлхепе ҫырасси тата ытти те. Чӑваш чӗлхипе литература урокӗсем эрнере тӑватӑ сехетрен кая мар пулмалла тесе шутлатпӑр. Республика тулашӗнчи шкулсене чӑваш чӗлхипе литературин тата тӑван ен культурин вӗренӳ кӗнекисен электронлӑ варианчӗсемпе тивӗҫтерессине пурнӑҫа кӗртме пулать тесе шутлатпӑр. Чӑваш Республикинче ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Россия Федерацийӗн регионӗсенче пурӑнакан чӑваш ачисем валли чӗлхе лагерӗ уҫмалла уҫсассӑн питӗ лайӑх пулӗччӗ тесе шутлатпӑр. Тӑххӑрмӗш класс пӗтерекен ачасем чӑваш чӗлхипе калаҫура кӑна мар, ҫыру урлӑ та ҫӑмӑллӑнах хутшӑнма пултарчӗ. Ҫакна ҫирӗплетме вӗсене ҫирӗп йӗркепе чӑваш чӗлхипе аттестаци экзаменне тыттармалла тесе шутлатпӑр. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов та хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Федераци Чӑваш наци автономийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май пире тӗп хулара мӗнле ӗҫсем туса пыни ҫинчен каласа пачӗ. Мускавра пурӑнакан чӑвашсен ачисем хӑшӗсем Мускавра ҫуралнисем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Ҫавсене вӗрентме шкул уҫнӑ. А шкула кашни ҫуле ӗнтӗ халь 20-25 ҫын ача пырать. Унта ӗнтӗ условисем лайӑх. Халь тата та ӗнтӗ учебниксем мӗн тӑвасшӑн. Аудио-видео материал татах та хатӗрлемелле. Ҫак шкула ӗнтӗ тата аталантарасшӑн. Тӑхтав вӑхӑтӗнче эпир ытти регионсенчен килнӗ делегатсемпе те калаҫрӑмӑр. Нумай эпир ӗҫлепӗр чӑваш тӗрипе. Халь пирӗн чӑваш тӗри питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Это Заларинский, Зиминский район. Тата каламалла, Заларинском районе пирӗн унта гастрономический туризм эпир турӑмӑр. Халь туристсем, внутренний туризм питӗ лайӑх ӗҫлеҫ. Унта пурте те килсе чӑваш национальный кухня пӑхаҫ, обрядсем, ташлаҫ, юрлаҫ. Эпир чӑваш ятне хӑпартасшӑн. Тепӗр национальнӑйсем ытлах пӗлменнисене вара кӑтартатпӑр. Концертсемпе, чӗлхепе пирӗн халӑх малтан ватӑрах мӗнле ӗҫсемпе чаплӑ пулнисене кӑтартса каласа парса вара чӑваш ятне хӑпартасшӑн. Чӑваш халӑхӗн истори, культурине анлӑн сарса аталантарасси пирки питӗ вӑйлӑ калаҫусем пыни пире савӑнтарать, эпир хӗпӗртетпӗр ун пирки. Хамӑрӑн пушкӑрт чӑвашсене каласа пӗлтересшӗн, хавхаланса кайса тата ҫӗнӗ плансем кӑрса чӑвашсемпе пӗрле тата нумай ӗҫсем тума пирӗн кӑмӑлсем пур. Культура, традици енӗпе кӑна мар, чӑваш чӗлхине аталантарас енӗпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлес пулать пирӗн. Пурне те канӑҫсӑрлантараканни шкулсенче чӑваш чӗлхине вӗрентмелли сехетсем сахалланни. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра кирлӗ пек татса памасан чӗлхе хӑрушлӑха кӗрсе ӳкӗ, килес ӑрусем чӑвашла калаҫаймӗҫ. Мӗншӗн заявлени ҫыртараҫҫӗ? Акӑлчан чӗлхине вӗрентесси пирки заявлени ҫыртармаҫҫӗ вӗт-ха. Ӑна вӗрентсе проблема тавар шкулсенче. Ҫавӑнпа та конгресӑн тӗп тӗллевӗ эп шутлатӑп вӑл чӑваш чӗлхине вӗрентесси, упрасси, аталантарасси. Кӑткӑс ыйтусем вӗрентӳ системинче нумай. Яланах эпир ӳпкелеме тӑрӑшатпӑр. Вот шкулта вӗрентмеҫҫӗ, пирӗн ачасем пӗлмеҫҫӗ, анчах та кунта калас килет. Тен, 40% вӑл патшалӑх явапӗ, 40% ашшӗпе-амӑшӗн явапӗ тата ну 20% те илетпӗр эпир сирӗнпе хамӑн социум яваплӑхне. Ҫавӑнпа та пӗрле тӑрӑшса ӗҫлер. Конгреса ертсе пыма ҫӗнӗ президент суйларӗҫ. Ҫак яваплӑ ӗҫе кӳлӗнме Валерий Клементьева шанчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра эпир Чӑваш наци конгресс президиумне те, Мӑн Канаша та эпир ҫамрӑксене ытларах кӗртме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех регионсене чӗнсе калаҫнӑ эпир. Ытларах ҫамрӑксене ӗҫлеттерме пуҫламалла пирӗн. Мӑн Канаша 95 хастара кӗртрӗҫ. Вӗсенчен 31-шӗ президиум пайташӗ пулса тӑчӗ. Ҫӗнӗ йыш ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлесе каяс шанӑҫ пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.